bersatu dalam kasih, bersama melayani dan saling mengampuni. Ini doa kami, ini rindu kami. Aku dan seisi rumahku memuji dan memuliakan-Mu, penebusku, penyelamatku, penolong dalam hidupku. aku dan seisi rumahku Mengangkat tangan mengandalkan-Mu, bersatu hati mengasihi-Mu, melayani Tuhan. seumur hidupku. Selamat petang dan selamat hari Sabat. Selamat kembali dalam acara Besto kita pada petang ini. Untuk lagu pertama kita, mari kita menyanyikan lagu Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bantulah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku alat dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seturut kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus,
lagu seterusnya, mari kita nyanyikan lagu kita yang kedua, yaitu Tak Kutahukan Hari Esok. Tak ku tahu kan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surya ku harapkan, karena surya akan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjelang, ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku fahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Makin teranglah perjalanan, makin tinggi aku naik, dan bebanku makin ringan, makin nampak layang di sana. Terang abadi, tiada tangis dan keluh di negeri seberang pelangi, kita akan bertemu. Banyak hal tak ku fahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Banyak hal tak ku fahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Untuk lagu pembuka kita, mari kita sama menyanyikan lagu The Family of God. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus as we travel this sword. For I'm part of the family of God. You will notice we say brother and sisters round here. It's because we're a family and these folks are so near. When one is in our gang, we all share that thing.
of the tree. No longer reign of cares, a new song I sing. From nation to regions, from the weak to the strong. I know worthy to be here, but praise God I belong. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join years with Jesus as we travel this song. For I'm part of the family of God. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join ears with Jesus as we travel this road. For I'm part of the family of God. Bila kita tundukkan kepala kita dan saya pimpin dalam doa. Tuhan Bapa kami di kerajaan syurga, kami mengucap syukur dan terima kasih atas segala berkat dan penjagaan yang Tuhan telah berikan dalam kehidupan kami sehingga ke saat ini Tuhan. Tuhan yang Maha Berkuasa, Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Tuhan, ampunilah segala dosa kesalahan telah kami lakukan. Pada hari Sabat-Mu ini, kami berterima kasih di mana kami dapat bersama untuk memuji dan mempelajari firman-Mu ya Tuhan. Tuhan, saat ini sebelum kami mendengarkan firman yang akan disampaikan, biarlah Tuhan memberikan kami kebijaksanaan untuk kami memahami akan firman-Mu nanti, dan berkatilah agar firman yang disampaikan nanti dapat menumbuhkan lagi keimanan kami, dan biarlah Roh Kudus Tuhan terus menyertai kami, membimbing kami dalam kehidupan kami. Banyak lagi yang kami doakan Tuhan. Tuhan mengetahui segalanya. Doa ini kami minta dan mohon dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Saat ini kita sangat diberkati dengan lagu istimewa yang akan disampaikan oleh Saudara Denny. Jesus, you're the center of my joy. All that's good and perfect comes from you. You're the heart of my contentment, hope for all I do. Jesus, you're the center of my joy. When I've lost my direction, you're the compass for my way. You're the fire and light when nights are long and cold. In sadness, you are the laughter that shatters all my fears. When I'm all alone, your hand is there to hold. Jesus, you're the center of my joy. All that's good and perfect comes from you. You're the heart of
my contentment, hope for all I do. Jesus, you're the center of my joy. Terima kasih Saudara Denny. Sekarang pelajaran akan disampaikan oleh Madam Florence. Selamat petang dan selamat hari Sabat kepada kita semua. Seperti yang kita ketahui, kita akan meneruskan pelajaran Vesper kita, di mana topik yang dibincangkan berkisahkan mengenai keluarga. Terima kasih Family Ministry Department kerana telah menganjurkan pelajaran Vesper kita pada bulan Julai ini. Pada minggu yang pertama, kita telah menyentuh topik apakah yang diingini Tuhan daripada suami. Manakala minggu yang kedua, yaitu minggu lepas, kita telah mempelajari topik apakah yang diingini Tuhan daripada isteri. Dan topik kita pada Vesper ini pula ialah apakah yang diingini Tuhan daripada ibu bapa. Sebelum kita meneruskan topik kita, apa kata kita mendengar pendapat dua orang dari ahli church member kita mengenai ibu bapa. Apa yang diinginkan Tuhan oleh ibu dan bapak? Pada pendapat saya, ibu dan bapak, suami dan istri itu diciptakan Tuhan untuk saling melengkapi. Kelemahan istri akan ditutupi oleh suami, kelemahan suami akan ditutupi oleh istri, sehingga mereka akan menjadi satu kesatuan. Makanya seperti kita di Taman Eden, bahwa Tuhan ciptakan Adam dan Hawa jadi pasangan yang seimbang. Untuk menciptakan keluarga yang Tuhan inginkan, pada pendapat saya adalah sang suami harus mencintai istrinya, dan sang istri harus menghormati suaminya. Dua hubungan ini kalau dipertahankan akan membuat hubungan suami dan istri menjadi lebih dekat satu dengan yang lain dan juga dengan Tuhan. Satu lagi yang perlu adalah bagaimana sang orang tua tidak membangkitkan amarah daripada anak-anak mereka. Jadi 3 cara saya yang paling penting dalam hubungan keluarga. Yang pertama adalah suami harus mencintai istrinya, kemudian istri harus menghormati suaminya, dan terakhir, orang-orang tua jangan bangkitkan marah kepada anak-anak. Itu 3 hal saya rasa yang penting yang Tuhan mau inginkan kepada ibu dan bapak. Terima kasih. Selamat Sabat semua. Di sini saya ingin mengongsikan beberapa cara ataupun langkah yang Tuhan inginkan daripada ibu bapa. Apa yang kalau melibatkan ibu bapa, sudah semestinya akan melibatkan anak-anak. Dan di dalam Alkitab, ia memberitahu kepada kita bagaimana ibu bapa dapat membesarkan anak-anak dengan berjaya agar mereka jadi orang yang beriman. Di sini saya ingin share beberapa ayat dalam Alkitab, itu bagaimana kita membantu atau mengongsikan kepada anak-anak kita. Pertama ialah memberitahu anak-anak tentang kebenaran firman Allah dengan mengasihi dan menjadi teladan yang baik kepada anak-anak kita dengan berpegang teguh serta mentaati perintahnya. Ya, terdapat dalam Ulangan 6 ayat 7 hingga 9. In fact, kalau kamu baca boleh dalam dari ayat 4 hingga ayat 9. Di samping itu, dia juga mahu kita supaya saling menghormati, seperti yang terdapat dalam Efesus 5. Sana menyatakan suami istri haruslah menghormati, saling menghormati. Apabila sebut pasal suami istri, sudah semestinya adalah ibu bapa. Dan
Efesus 6 menyatakan anak-anak harus menghormati ibu bapa. Bagaimana anak-anak menghormati ibu bapa? Ya haruslah melalui teladan. Apabila ibu bapa saling menghormati secara tidak langsung, anak akan menurut teladan yang mereka telah lihat dan mereka telah ditunjukkan kepada mereka. Dalam part terakhir ayat keempat, yaitu Efesus 6 ayat 4, dia mengatakan, didiklah mereka dengan ajaran dan nasihat Tuhan. Itulah yang dinyatakan. Dan perkara ketiga yang harus dilakukan oleh ibu bapa adalah mendisiplin dan memberikan pengajaran kepada anak-anak mereka seperti yang tertulis dalam Amsal 13 ayat 24. Di samping itu, selain daripada itu, pada masa yang sama ia mengingatkan kita supaya tidak menyakiti hati mereka. Dalam mendisiplinkan mereka, ya mungkin akan menyakiti hati mereka, tetapi dengan cara mengasihi mereka, mereka akan tahu bahwa disiplin menunjuk kepada kesalahan yang mereka lakukan supaya mereka sadar dan mereka akan ikut teladan yang telah diberikan kepada mereka. Dan keempat, melibatkan anak-anak di dalam keluarga dan pelayanan gereja seperti yang tertulis dalam Ibrani 10 ayat 25. Dan yang terakhir, ayat yang saya mau kongsikan di sini adalah dalam Amsal 22 ayat 6 yang mengatakan, didiklah orang muda menurut jalan yang patut baginya, maka pada masa tuanya pun ia tidak akan menyimpang dari jalannya. Itulah beberapa perkara yang Tuhan mau daripada ibu bapa. Harap kongsian ini dapat membantu, dan sekian, terima kasih. Salam sahabat buat semua. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Terima kasih. Terima kasih kepada Elder Church kita, Elder Denny dan Sister Susanila atas pendapat mereka. Untuk meneruskan topik kita, apakah yang diingini Tuhan daripada ibu bapa? Mari kita sama-sama meneliti apakah maksud ibu bapa. Tidak dinafikan bahawa ibu bapa merupakan individu yang paling penting dalam sesebuah institusi keluarga. Ibu bapa bukan sahaja perlu menanggung tanggungjawab menyara kehidupan keluarga, malahan juga harus mendidik dan mengasuh anak supaya menjadi seorang yang berguna. Jadi, siapakah yang memikul tanggungjawab itu semua? Ibu atau bapa? Apakah pendapat anda semua? Adakah tanggungjawab itu hanya dilakukan oleh si ibu sahaja? Atau adakah tanggungjawab itu hanya untuk bapa sahaja? Daripada perkataan ibu bapa itu adalah datang dari satu perkataan, di mana ia tidak boleh dipisahkan sama sekali. Oleh yang demikian, ibu dan bapa haruslah bersatu dan bersama-sama melaksanakan kedua-dua tanggungjawab mereka. Oleh itu, peranan kedua-dua ibu bapa amat penting dalam melahirkan seseorang anak untuk mencapai tahap maksimum mereka dari segi jasmani, emosi, mental, dan lebih-lebih lagi kerohanian mereka. Ada persoalan di sini. Apakah keperluan anak-anak yang terpenting? Apa pendapat anda? Ibu bapa, luangkanlah seberapa banyak masa yang mungkin bersama anak-anak anda. Mereka memerlukan anda, dan yang penting sekali, mereka perlu belajar tentang Tuhan daripada anda. Seperti yang terdapat di dalam Ulangan 6 ayat 7, haruslah engkau mengajarkannya berulang-ulang kepada anak-anakmu dan membicarakannya apabila engkau sedang dalam perjalanan, apabila engkau berbaring dan apabila engkau bangun. Ayat 8, haruslah juga engkau mengikatkannya sebagai tanda pada tanganmu, dan haruslah itu menjadi lambang lidahimu. Ulangan 6 ayat 9, dan haruslah engkau menuliskannya pada tiang pintu rumahmu dan pada pintu gerbangmu. Persoalan yang seterusnya, bagaimanakah ibu bapa patut melindungi anak sendiri?
Oleh kerana keadaan alam sekeliling kita sekarang adalah tidak selamat. Terlalu banyak pengaruh di luar sana boleh mempengaruhi anak-anak kita untuk melakukan perkara yang tidak sehat. Ada juga yang menganggap agak susah untuk bercakap dan menasihati anak disebabkan perbezaan umur yang amat ketara antara anak dan ibu bapa. Walau bagaimanapun, anak-anak kita perlu diberi amaran tentang kegiatan yang tidak bermanfaat dan seterusnya menjauhkan Tuhan. Mereka juga harus diajar cara mengelakkan diri dari perkara-perkara tersebut. Ibu bapa, lindungilah anak-anak anda. 1 Petrus 5 ayat 8 mengatakan, sadarlah dan berjaga-jagalah lawanmu. Si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Dari itu, ia sangat bahaya kepada anak-anak kita jika kita tidak lindungi mereka. Di sini ada beberapa tips yang boleh diamalkan bagaimana cara yang baik untuk mengajar anak-anak. Seperti yang kita sedia maklum, didikan yang paling awal diterima oleh seorang anak bermula dari rumah. Ibu bapa harus membimbing dan mendidik anak sejak kecil lagi. Seperti pepatah mengatakan, melentur bulu biarlah dari rebungnya. Ini dapat membantu mereka membezakan apa yang baik dan yang sebaliknya. Kedua, anak-anak harus ditegur apabila melakukan kesilapan. Ini dapat menyedarkan dan akan kesilapan mereka. Sekiranya ibu bapa tidak membetulkan kesalahan atau kesilapan yang dilakukan oleh anak, maka anak itu akan menganggap bahawa perbuatan tersebut adalah betul. Lama-kelamaan, perbuatan buruk itu menjadi tabiat anak. Sebagai saudara terdekat dan dengan anak-anak, ibu bapa lah memikul tanggungjawab untuk membekalkan kasih sayang yang mencukupi kepada mereka. Tips yang ketiga, berilah mereka latihan dan teguran, tetapi janganlah melayan mereka dengan kejam dan kasar. Dalam Yeremia 30 ayat 11 mengatakan, sebab aku menyertai engkau. Demikianlah firman Tuhan untuk menyelamatkan engkau. Segala bangsa yang ke antaranya engkau kuserahkan akan kuhabiskan, tetapi aku sama sekali tidak memandang engkau tidak bersalah. Tips yang keempat, bagaimana cara mendidik anak. Janganlah memberi mereka disiplin semasa anda sedang marah, supaya kata-kata anda tidak menusuk hati mereka seperti tikaman pedang. Dalam Amsal 12 ayat 18, ada orang yang lancang mulutnya seperti tikaman pedang, tetapi lidah yang bijak mendatangkan kesembuhan. Mari kita ulangi sekali lagi, apakah tips yang boleh diamalkan oleh ibu bapa untuk mengajar anak-anak. Pertama, ibu bapa harus membimbing dan mendidik anak dari kecil lagi. Kedua, anak-anak harus ditegur apabila melakukan kesilapan. Ketiga, berilah mereka latihan dan teguran, tetapi janganlah melayan mereka dengan kejam dan kasar. Dan keempat, janganlah memberi mereka disiplin semasa anda sedang marah. Seperti yang terdapat dalam buku Ellen G. White, dalam Membina Keluarga Bahagia muka surat 16.3, menyeru kita semua, jalankanlah segala peraturan rumah tangga itu dengan kebijaksanaan dan kasih, bukan dengan tongkat besi. Anak-anak akan menanggapi peraturan kasih itu dengan penurutan sukarela. Dalam Lukas 2 ayat 22 menyatakan juga, sebagaimana Yusuf dan Maria dahulu menyerahkan Yesus kepada Tuhan, demikianlah seharusnya semua orang tua menyerahkan anak mereka dengan tulus hati kepada Tuhan. Mereka harus berdoa senantiasa agar sejak awal sampai akhir kehidupan setiap anak ia akan melakukan kehendak Tuhan, melayani dan menuliskan Tuhan
dengan pengabadian sepenuhnya. Marilah kita semua yang bergelar ibu bapa atau yang bakal menjadi ibu bapa dalam segala kesukaran dan kesuntukan masa mengajar dan menuntun anak-anak, ingatlah bahawa kanak-kanak adalah hadiah dari Tuhan. Mereka adalah ganjaran daripadanya. Mazmur 127 ayat 3 berbunyi, sesungguhnya anak-anak lelaki adalah milik pusaka daripada Tuhan, dan buah kandungan adalah suatu upah. Sebagai kesimpulan di sini, menyematkanlah firman Tuhan dalam hati mereka dari kecil, memberikan impak besar terhadap kehidupan mereka. Saya tinggalkan kita dengan ayat dari Mazmur 119 ayat 11. Firman-Mu, aku telah berharga di dalam hatiku, supaya aku jangan berdosa terhadap Engkau. Itu saja, terima kasih. Tuhan memberkati kita. Untuk lagu penutup kita, mari kita sama menyanyikan lagu Aku dan Seisi Rumahku. Bersatu dalam kasih, bersama melayani dan saling mengampuni. Ini doa kami, ini rindu kami. Seisi rumahku memuji dan memuliakan-Mu, penebusku, penyelamatku, penolong dalam hidupku. Aku dan seisi rumahku mengangkat tangan mengandalkan-Mu, bersatu hati mengasihi-Mu, melayani Tuhan seumur hidupku. Bersatu dalam kasih, bersama melayani dan saling mengampuni. Ini doa kami, ini rindu kami. Aku dan seisi rumahku memuji dan memuliakan-Mu, penebusku, penyelamatku, penolong dalam hidupku. Aku dan seisi rumahku mengangkat tangan mengandalkan-Mu, bersatu hati mengasihi-Mu, melayani Tuhan seumur hidupku. Mari kita semua berdoa. Ya Tuhan yang berada di kerajaan syurga, kami amat bersyukur kerana Engkau telah melindungi setiap satu-satu kami.
Kami berdoa agar Tuhan akan terus beserta dengan setiap satu-satu kami, beserta dengan ahli keluarga kami dan anak-anak kami. Biarlah firman-Mu akan tersemat di hati setiap mereka, supaya mereka dapat menjauhi dari segala dosa-dosa dan terus setia kepadamu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-berkat yang telah diberikan. Sebab kami serahkan semua ini di dalam tangan-Mu, dalam nama Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Terima kasih kerana telah hadir bersama dengan kami dalam acara Vesper ini. Kita bertemu kembali untuk kebaktian live streaming pada pagi Sabat. Selamat Sabat.